Оьрсийчуьрчу регионашкахь лоьрийн дефицит хиларца боьзна хаамаш бовзийтина Росстато. Цу хаамашца догӀуш, уггар дукха лоьраш болу меттиг ю Оьрсийчохь Нохчийн Республика. ШолгӀачу меттехь ю Дагестан, тӀаккха ГӀалгӀайчоь. 2018-гӀа шо чекхдолуш лаьрча, ерриг пачхьалкхехь ца тоьуш хилла 52 эзар лор а, кхин а 52 эзар герга юккъерчу медицинан персонал а. Латвехь вевзаш волчу нохчийн ММА латархочо Межиев Хьасана масийттаза тӀара тоьхна Смирнов Никита цӀе йолчу профессионалан боксерна. Социал машанашкахь яьржинчу видео тӀехь Межиевс масийттаза бетах хӀума туху Смирновна. Дийцарехь, Межиевс йиттинчу боксеро социал машанашкахь йолчу шен аккаунташкахь видеош хӀиттийна хилла нохчашна луьйш. Эладита.нет цӀе йолчу Инстаграман аккаунто яздарехь, шеца кхетош кхиор болх бинчул тӀаьхьа Смирновс сихонца дӀаяьхна шен видеороликаш. Австрехь вехачу нохчочо Зубараев Адама латкъам бина социал машанашкахь муьлш бу ца хуучу наха шен машинан сийсаш дина, Ахмат дашах лаьтташ йолу номерш дӀа а яьхна, машенан чкъургаш лелхийтина аьлла. Шен къамелехь Зубараевс шеца зӀене валаре кхайкхина иза динарг, цуьнца юкъаметтигаш къасто дагахь. Кавказ.Реалиино яздарехь, дукха хан ялале машенан долахочуьнга телефон тоьхна Садулаев Мансура. Цо бехк биллина Зубайраевна, Ахмат номерш лелош, Нохчийчуьра хьалабахьанехь махках бевлла лелачу нахана юкъахь цо питана даржадо аьлла. Амма Зубайраевс тӀе ца дитина шена бехк билла гӀортар Ахмат номерш ша лелайо, шен вешин кӀентан цӀе иза йолун дела аьлла. Амма тӀаьхьо Садулаевга видеокхайкхам дӀаязбина цо, ша Ахьмад-Хьаьжин новкъахь ву, цу новкъара вер а вац ша, и номер лела а йина, кхидӀа а лелор ю ша аьлла. Зубараевс полице латкъам бина я ца бина цкъачунна хууш дац.